Come on, jen ba ilo itino. Ilo itino, ilo awa 3, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ilo itino, ilo itino, ilo jikin 3. Ijo aolep ḷoor kōjdat. Ilo itino, ilo itino, ilo awa 3, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Bar juon ippān doon, ilo itino. Ilo itino, ilo jikin 3. Ijo aolep ḷoor kōjdat. O, ilo itino, ilo awa 3, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok Irooj. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, jen lōñ ṃaan ilo itino. Ilo itino, ilo jikin 3. Ijo aolep ḷoor kōjdat. O Jisōs, ilo itino, ilo awa 3, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok Irooj. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jen ba jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, jen ba jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Come on. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Hallelujah. Kabuñ eṃōj pād ie. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in maroñ lo eok, bwe laḷ in jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Jen kūr ñan e, kūr ñan e ta, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj bwe ña ij anemkwōj, o ianemkwōj. Come on, eñin aṃ kōṇaan, eñin aṃ kōṇaan. ilo aolep laḷ, laṃ ej bwe ña ij anemkwōj, o anemkwōj. Come on, we sing it out. O eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej nañinmej. Kwaar kotakḷọk jān lōb eo laḷ in ilikū kwe iṃaan, būruō ej aṃ, aō ej nañinmej, aō ej nañinmej. Hallelujah, jete ej lañlōñ ilo jibboñ in rainin? O aō ej nañinmej. Eñin aṃ kōṇaan. O eñin aṃ kōṇaan, bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. O kūr ñan etaṃ, kwōn eṃṃakūt ioon aolep laḷ, laṃ ej bwe ña ij anemkwōj, o anemkwōj. Eṃōj ad anjọ. O eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej nañinmej. Kwaar kotakḷọk jān lōb eo laḷ in ilikū kwe iṃaan, būruō ej aṃ, aō ej nañinmej, aō ej nañinmej. O, aō ej nañinmej. Ej jete ri anemkwōj ioon ṃwiin? Come on, we sing it out. O ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō. Come on. O ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō. Sing it out. O ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō. Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej nañinmej. Kwaar kotakḷọk jān lōb eo laḷ in ilikū kwe iṃaan, būruō ej aṃ, aō ej nañinmej, aō ej nañinmej. O aō ej nañinmej. Come on, jen ba ej kaanemkwōj eō. O ej kaanemkwōj eō. Come on, sing it. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Lift your voice. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj. Come on, ej kaanemkwōj eō. O ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Ej kaanemkwōj eō. Eṃōj ad anjọ jān jerọwiwi, rōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, aō ej nañinmej. Kwaar kotakḷọk jān lōb eo laḷ in ilikū kwe iṃaan, būruō ej aṃ, aō ej nañinmej, aō ej nañinmej. O, aō ej nañinmej. O, aō ej nañinmej. Hallelujah. Hallelujah. Ñe kwōj lañlōñ, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Come on. Come on, church. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō ejal ñan eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō nebar eok. Come on. Būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj tōmej kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj tōmej kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr jete ej tōmak bwe Anij eṃṃan? Hallelujah. Hallelujah. Būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō ej nebar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Come on, būruō ej al ñan eok. Būruō ej al ñan eok. Būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō ej nebar eok. Būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Come on, jino aṃ kōnono. Jouj ad itok bwe jen kautiej e. Jouj ad itok bwe jen kabuñ ñan e. Oh. Oh, Jesus. Jesus. are worthy of it all. Yes, Lord, you are worthy. For from you are all things, and to you are all things. Oh, you deserve the glory. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. You are worthy of it all. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan e. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. Oh, you deserve the glory. You are worthy of it all. Yes, you are worthy. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. I exalt thee. I exalt thee. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Ij tōpḷatak eō. Ij tōpḷatak eō. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Kōmij tōpḷatak etaṃ. Koṃṃool Jisōs. Ij tōpḷatak eō, O Lord. Ij tōpḷatak eō, Jisōs. Ij tōpḷatak eō. Ij tōpḷatak eō, O Irooj. Ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej tata, kautiej jān Anij otemjej. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Aet, ej pād ijin. Ej pād ijin ñan an uñūr eok. Ej pād ijin ñan an kwaḷọk an aiboojoj. Jisōs, koṃṃool. Kautiej jān Anij otemjej. Ij tōpḷatak eō. Ij tōpḷatak eō. Come on, ippān doon. Ij tōpḷatak eō. Jisōs, come on. Ij tōpḷatak eō, O Irooj. Bar juon ippān doon, ij tōpḷatak eō. Ij tōpḷatak eō. Ij tōpḷatak eō. Ij tōpḷatak eō, O Irooj. Ej pād ijin Irooj. Ej pād ijin. Come on, joḷọk jidik iien ilo arro itok im leḷọk utiej im aiboojoj. Ej jaar itok bwe jen kautiej e. Jaar itok bwe jen leḷọk utiej im aiboojoj ñan Jisōs. Come on, ijo kwōj pād ie. O, kwōn kakajoor eō im kōj eō. Ij nebar eok ilo Jetōb. Ij nebar eok ilo ṃool. Kōṃṃan bwe mour eo aō en kaiboojoj eok Irooj. Ej pād ijin. O, ej pād ijin. Aō Irooj, ej pād ijin kōn Jetōb eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, jieblọk ilo būruō rainin. O, kwōn kakajoor eō im kate im kōj eō. Ij naan nebar aō ilọk. Ij nebar eok ilo Jetōb. Ij nebar eok ilo ṃool. Kōṃṃan bwe mour eo aō en kaiboojoj eok Irooj. Hallelujah, Jesus, come on. Eñe kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin im kwōj aikuj kemour, ak elōñ men ko kwōj go through ie, kwōj aikuj rōḷọk ilo jibboñōn in rainin, ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in, rikaki rein repojak bwe ren jar ippaṃ. Kwōj aikuj kemour ak elōñ ro kōṇaan itok im jutak kake er. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jisōs ej pād ijin bwe en uñūr eok im kemour eok. Hallelujah. Nebar aō ri-lọmọọr. Ij nebar eok. Jesus, come on. Nebar eok ilo kōṃṃan bwe mour eo aō en kaiboojoj eok Irooj. Irooj koṃṃool, Irooj koṃṃool. Kemour, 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 kemour. Kemour rein rej nañinmej. Bōktok kemour ioon rein rej tune in ilo jibboñōn in rainin. O Jesus, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Eṃṃakūt im kemour rein rej pād ijin, ro rej tune in. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ña ij lewōj aolep rein rej nañinmej, Irooj Anij, bwe kwōn bōktok kemour im uñūr rein rej nañinmej. Complete healing ilo etan Jesus. Rein rej jutak ijin im rein rej tune in, Irooj Anij. Continue ilo aṃ bōktok kemour im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jesus. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj en jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Im ij kajjitōk ippān rikaki Christopher bwe en itok im bōk mic in im tōl kōj ilo adwōj jar kōn doon. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Irooj, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok im kaṃṃoolol eok Anij. Lewōj armej in ilo tuanbwijmaroñ kab tualmiiñ, Irooj Anij. Ilo men in aikuj ko Anij im kwōj loe ilo būrueir Anij. Kwe Anij kwōjeḷā būruōm kab kwōjeḷā ḷōmṇak ko am. Kwōj etal kōṃṃan ko am, Irooj Anij. Irooj, ña ij jar eḷaññe ewōr juon ilowaan ṃwiin im ewōr aikuj ilo kemour, letok kemour. Irooj, eḷaññe ewōr aikuj ilo jabdewōt aikuj ko ilo kapijuknen Anij, ña ij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj, rein im rej tune ilo Facebook, ilo YouTube Anij, ilo aer kajjujeḷọk peiṃ ilo cell phone in Irooj Anij, ña ij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Meñe rej pād ilo kapijuknen, ak Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo men in aikuj Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Anij kōn armej rein Irooj Anij im rej kobatok Irooj Anij. Lewōj kōm Irooj Anij men in aikuj kein am Irooj Anij. Koṃṃool kōnke kwōj kwaḷọk bwe kwōj am Anij im kōnke kwōj am Anij kōmij jab aikuj Irooj kōnke kwōḷap im kwōḷap aolep men otemjej Irooj Anij rej pād ippaṃ. Im Irooj kōmij jar Irooj Anij kōn men in aikuj ilo jibboñōn in rainin. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in rainin. Etal jān jea kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro jeiū im jatū raar kobatok ilo jibboñōn in. Hallelujah. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ ilo jibboñōn in. Jesus. Hallelujah. Amen, amen, amen. Ekwe ṃokta jān ad eñin ej jijet ippān doon, ij kajjitōk ippān side eo. Ñe jouj maroñ bar katok ioḷap bwe en lukkuun eṃṃan in jab ba. Ak in kain eo wōt. Amen. Ajri ro ṃōtta, ñe kwōmaroñ jipañ eō, karōk lowaan ṃwiin bwe en eṃṃan ad wōj kalimjek lowaan ṃwiin. Amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in? Eḷapḷọk jān Mother's Day, jaar itok bwe jen kautiej Anij. Amen. Im ikōṇaan bōk iien in im kwaḷọk juon naan in Happy Mother's Day ñan aolep kōrā ro jined im rej pād ilo jikin jar in. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. O, jej itok bwe jen karuwainene kōj wōj kajjojo. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo KC, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Amen. Ewōr juon ijin ṃaan. Praise the Lord. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe ewōr juon adeañ relotok? Kaṃṃoolol Anij. Ewōr ke ilo online? Likūt ilo comment box eo aṃ ba ña in juon. Ej kab kein kajuon aō kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale. Im eklejia in enaaj lewōj karuwainene eo eṃṃantata. Amen. Kwōpojak kein karuwainene aolep rein raar kobatok, include leḷḷap in jined ear lotok kōj ilo jibboñōn in rainin. Jen laṃōj kōn juon ainikien karuwainene eḷap. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj aolep. Ilo etan rūkaki ro ad, Doctor James Marocco im Pastor Colin, kobatok rūkaki ro jined im jemed, ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep family. Ijeḷā elukkuun jibboñ service in, ak kwaar kōjekdọọn jikin kiki eo aṃ bwe kwōn itok im leḷọk utiej im aiboojoj ñan Anij ilo Mother's Day in. Amen. Amen, ṃaṃa ro. Amen. Hallelujah. Ekwe jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King Springdale. Jej ṃōṇōṇō kōn am kar kobatok ñan King Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej kajoor ilowaan. Early morning prayer jān raan in Ṃonde ñan raan in Taije. Ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Kobatok jọteen in ilo 6 awa jota, Pastor Dodson enaaj kwaḷọk. Ilo Jādede in 14 raan, 11 awa jibboñ ej kōṃṃane life group training eo an leaders, host, im assistant. Jab meḷọkḷọk in follow-i social media ko an King's Marshallese or visit-i waj www.kingsmarshallese.com ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan media team ilo aer tiljek im kōṃṃan bwe jouj jen jeḷā ta ko rej kōṃṃan ilo King Springdale. Amen. Hallelujah. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in kakememej kōjwōj, jab meḷọkḷọk ālikin wōt service, jouj jenaaj celebrate Mother's Day. Im kōrōj aolep ro raar kobatok ālikin wōt iien in, jouj jenaaj koba ippān doon. Jab meḷọkḷọk 6 awa, aolep ren ba 6 awa. Ej combine service eo ad ilo 6 awa jọteen in. Invite tok ṃōttaṃ, jouj jen ioon doon ilo jọteen in. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, ñe bar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar kakememej kōjwōj ilo iien kaṇe rej pedotok ak ilo kajjojo prayer meeting in jibboñ kein. Ak jej itok bwe jen ekkat ine. Ejjeḷā ri kkat ilowaan ṃwiin. Hallelujah. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ilo ad kōpooj būruōd ro ñan plant seed, ej ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Ke jej pād ilo aolepen mainland in, ej itok jān ta in me jej kōṃṃane. Ine eo jej plant e bwe armej ren itok ñan lọmọọr. Amen. 6 kab 7 eoon ilo ad kōpooj būruōd ñan ekkat ine ilo jibboñ in rainin, ña ij riiti wōt 2 eoon ilo ad kōpooj būruōd. Ej ba, keememej men in, eo ej jeer ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd, ak eo ej jeer ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Amen. Ñe iar kōṃṃane juon kajjitōk, ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan eḷapḷọk? Ña tōmak aolep ilowaan ṃwiin ren kar ba, ña in juon ikōṇaan bwe in jeraaṃṃan im eḷapḷọk aō jeraaṃṃan. Amen. Ebajeet kōnke kōjro jab kōṇaan bwe kōjro en pād wōt ijo kōjro ej pād ie. Amen. Ak kōjro kōṇaan bwe kōjro en jeraaṃṃan. Im ej ba ilo eoon in, eo ej jeer ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd, ak eo ej jeer ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ilo bar juon wāween, joñak eo kwōj joñak kake ej joñak eo kwōnaaj receive-i. Joñak eo kwōj leḷọk ñan Anij ej joñak eo Anij enaaj lewōj ñan eok. Amen. Ñe kwōj leḷọk 1 taḷa, jab kōtmāne bwe enaaj ḷapḷọk. Ebajeet ej ba ijin, eo ej jeer ine ko reiiet enaaj ita, dik an ṃadṃōd. Ak eo ej jeer ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Amen. Ña tōmak kōjro ban kar kāālōt dik, kōjro ban kar kāālōt eḷap ṃadṃōd. Ebajeet, kōnke eñin kōṇaan eo ad, Bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Ke eklejia in ear kalimjek Amerika in, ear lo bwe jej aikuj in eddekḷọk. Amen. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane, ej plant seed. Ekkat ine. Amen. Ebajeet armej ren itok jān north, south, east and west. Ña ij kalimjek ad itok im kajujōḷọk peid im claim in north, claim in south, east and west. Armej rej itok jān kajjojo side kein aolep. Amen. Kōn ta in me kwōj kōṃṃane. Kwōj jab kajujōḷọk wōt peiṃ, ak kwōj plant seed bwe armej ren itok jān rear. Armej ren itok jān rilik. Amen. Ejjab ilo Northwest Arkansas wōt, ak ej pejlọk jar in ad im tōpar ro ilo Tacoma. Amen. Ebajeet, jān ta in me kōjro ej kōṃṃane. Amen. Im ña ij encourage aolep ro raar kobatok. Kwōkōṇaan bwe kwōn ekkat ine ak plant seed ilo jibboñōn in, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein bwe ren lewōj juon aṃ envelope. Im jouj ej itok bwe jouj en ekkat ine. Hallelujah. Ekkat ine kōn ro nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im barāinwōt family ko aṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Rainin jej lo result ilo an family itok ñan lọmọọr. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Aikuj surprise bwe ejako aolep eṃṃaan ro ej kōrā wōt men ri-laan wōt. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im plant seed. O Jisōs, koṃṃool. Elōñ ke jej likjab jāne? Jouj im ka-clear etaṃ. First name eo aṃ, last name eo aṃ. Im likūt ilo envelope. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text nōṃba ṇe 77977. Im kwōnaaj deḷọñ ilo aolepen bucket kaṇe. Im bucket eo kwōj leḷọk kwōnaaj kōṃṃane ilo aṃ itok im ekkat ilo jibboñōn in rainin. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn aolep jeraaṃṃan kein. Kōmij itok bwe kōmin plant seed im tōmak kōn ro nukuṃ, family kein am. Irooj Anij, ilo jibboñōn in, ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan pā kein repojak in ekkat, rein rej tune in barāinwōt. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Jouj jen leḷọk. Hallelujah. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan ilo jibboñōn in? Amen. Ekwe, ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Jabōn Kōnnaan 3 jebta. Ña ij riit 9 kab 10 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Wiik eo ej mootḷọk, rikaki eo jemed ear itok ñan banquet in im kwaḷọk testimony in an. Im ij ba, wow. Ej juon testimony eo elukkuun ḷap an kōketak eō. Ebajjeet, ej juon armej in leḷọk. Amen. Im ilo an bwebwenato kōn bwebwenato kein, ña make iar ba, wow. Ña ikōṇaan bwe in āinwōt rikaki rein ad reḷḷap. Ebajjeet ejjeḷọk idediki ilo aer leḷọk. Kajjojo iien Ej jānij amount ko aer ilo aer leḷọk. Ebajjeet? Kōnke jeraaṃṃan ej bōk jikin. Amen. Lale ilo bok in Jabōn Kōnnaan 3 jebta, 9 kab 10 eoon, ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet, ej ba, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e, jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Ña ij bar riiti, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk, jo ṃōkaj in jikin kallib ko aṃ. 10 eoon, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Ejjeḷọk ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin. Amen. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj ita? Obrak. Aolep ren ba obrak. Im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Eñin ej jeraaṃṃan. Ebajjeet? Kwōj juon armej in kautiej Anij. Amen. Kautiej ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in jeraaṃṃan eo aṃ. Kajjojo raan kwōj receive jeraaṃṃan, kwōj kōjenono ijo an Anij. Ebajjeet? Kwōn jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Amen. Im ej ba ilo eoon in, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Ejjab ālikin aṃ kōjerbal ṃani eo aṃ innām kwōj itok im leḷọk an Anij. Amen. Anij ejjab second chance. Amen. Ej ṃoktata. Amen. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Aolep ren ba kautiej. Jej aikuj in kautiej Anij ilo jeraaṃṃan ko ad. Ebajjeet? Ej ba ilo 10 eoon, eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein. Meḷeḷein, eḷaññe kwe im ña kōjro naaj kōṃṃane, ta enaaj bōk jikin? Jeraaṃṃan. Amen. Ej ba innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Amen. Obrak im lutōkḷọk. Eñin ej jeraaṃṃan. Ña ikōṇaan kōṃṃane juon illustration bwe kwōn loe ta in ña ij kōnono kake. Jeraaṃṃan. Lutōkḷọk. Amen. Eñin ej jeraaṃṃan. Kwōnaaj overflow. Amen. Kwōkōṇaan ke jeraaṃṃan? Joñan aṃ naaj jeraaṃṃan, kwōnaaj jino aṃ kōjeraaṃṃan ro. Amen. Kwō pojak ke in leḷọk ilo jibboñōn in rainin? Aikuj juon aṃ envelope. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Ñe ejjeḷọk aṃ, ba ñan armej ṇe iturūṃ, koṃ letok aō bwe ḷeo ippa ear jab letok aō. Amen. Hallelujah. Kwōkōṇaan jeraaṃṃan. Kwōkōṇaan bwe family eo aṃ en jeraaṃṃan. Ej kautiej Anij. Kautiej Anij. Ñe kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, jab meḷọkḷọk in leḷọk ijo an Anij. Ej ba jo ṃōkaj in leen jikin jeraaṃṃan eo aṃ. Meḷeḷein, kwaar kōjenolọk ilo iien eo kwaar bōk paycheck eo aṃ. Kwaar kōjenolọk ijo an Anij. Ejjab ālikin aṃ wiaiki seafood ko an eṃṃaan kiiō kwōj itok im leḷọk an Anij. Ejjab. Kwōban jeraaṃṃan. Ebajjeet? Ej ba ej ṃoktata. Ṃoktata. Ṃaanje in jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text nōṃba ṇe 77977. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10. Ededeḷọk ajeej envelope. Amen. Ālikin wōt jar rainin jenaaj bōk juon offering ñan conference eo ad. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn aolep jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Eñin men eo kwōj jiroñ kōm bwe kōmin kautiej eok im kōmin jeraaṃṃan. Raelepen rainin ña ij jar kōn kajjojo family. Aolep rein repojak in leḷọk, ro rejjab maroñ ak kōṇaan in epād ippāer. Include rein ṃōttam im rej tune in im repojak in leḷọk ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en visit eok ṃokta jān ad roñjake naan in an Anij ilo raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Jabōn Kōnnaan 31. Jenaaj riit 10 eoon leḷọk wōj ñan 31. Jeban kōnnaan 31, 10 ñan 31. Hallelujah. 31, bok in Jabōn Kōnnaan, 10 eoon leḷọk wōj ñan 31. Praise God. Eṃōj ke aṃ lo kwōn ba amen. Kōttar raṇe jet rej bar pukot Jabōn Kōnnaan. Jabōn Kōnnaan ej pād ilo 869. Hallelujah. Jenaaj riit 10 eoon leḷọk wōj ñan 31. Eṃōj aṃ lo, jenaaj wōnṃaanḷọk im kōnono, jen kōnono kiiō. Ekanooj in pen ilo juon kōrā eo epoḷmen. Ekanooj in ḷapḷọk an aorōk jān dekā ko raorōk. Lio pāleen ej lōke, joḷọk bōd, ḷeo pāleen ej lōke, im ḷeo ejāmin lo aikuj. Ej kōṃṃan eṃṃan ñan ḷeo pāleen toon wōt an mour, im jab kōṃṃan men ko renana ñan e. Ej kappok kooḷan siip im nuknuk linen, im ej ṃōṇōṇō in jerbale kōn pein. Ej ebbōktok ṃōñā ñan ṃweo iṃōn jān jikin ko rettoḷọk, āinwōt an waan ṃweiuk ko ektaktok. Ej jerkak ṃokta jān an raan im kōppojak ṃōñā ñan armej ro ṃweo iṃōn, im kwaḷọk jerbal ko an ledik ro karijeran. Ej pukot juon bwidej im wiaiki, im ej kōṃṃan juon jikin kallib in grape ie, kōnke ṃani ko ear kōjparoki jān an jerbal. Liin ej juon kōrā eo eniknik im ekajoor im eowan. Ejeḷā joñan aorōkin men ko otemjej ej kōṃṃani, im ej barāinwōt jerbal ilo boñ. Ej make kōṃṃan an tōre im an nuknuk. Ej leḷọk ṃweien ro rejeramōl im ro rej aikuj. Ejjab inepata ilo iien piọ, kōnke ewōr an baaṃle eo an nuknuk māāṇāṇ. Ej kōṃṃan eran pitoñ ko, im ej kōṇak nuknuk ko, kōṃṃan jān linen ko reklimur im eṃṃan. Ḷeo pāleen ej juon eṃṃaan eo ebuñbuñ, im ej juon iaan ri-tōl ro ilo jukjuk in pād eo. Ej kōṃṃan nuknuk im kañūr, im ej wiakake ñan ro rej wiakake. Ej juon kōrā eo ekajoor im armej rej kautiej e. Ejjab mijak raan ko rej itok. Ej kōnono ilo jouj im ej kwaḷọk mālōtlōt. Ej poub iien otemjej im ej kōtōprak men in aikuj ko an baaṃle eo an. Ajri ro nejin rej kwaḷọk aer ṃōṇōṇō kōn e, im ḷeo pāleen ej nōbar e. Ej ba, elōñ kōrā ro epoḷmaer, bōtaab eḷapḷọk aṃ eṃṃan jān er otemjej. Ej lejoñjoñ maroñ ṃōṇe armej, im deọ emaroñ in jako. Ak armej renaaj nōbar kōrā eo ej kautiej Irooj. Koṃwin nōbar e kōn men ko otemjej ej kōṃṃani, ekkar bwe armej ren kautiej e. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ña ij kajjitōk kōn anointing eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, bwe en itok ioō im ioon armej rein ilo an ej kwaḷọk jān naan kein aṃ, Irooj Anij. Ña ij jar bwe kōjeraaṃṃan eo aṃ en bōk jikin. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein. Anointing eo aṃ bwe en itok ioō im ioer. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive, lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Eṃṃakūt jān bōro ñan bōro, include rein rej tune in im roñjake message eo aṃ. Good news eo eṃṃan. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Āinwōt an naan ko aṃ ba ñan kōm bwe naan eo ekajoor, ekkañ, ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in, kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Hey, happy Mother's Day ñan aolep mama. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team in, barāinwōt aolep rein rej bōk kuṇaer. Eḷap aō utiej ilo jibboñōn in rainin. Ālikin an kōrā in rikaki in letok bwe in wōnṃaanḷọk wōt im share ta in me Irooj ej roor ilo būruō bwe in share ñan im kōketak aolep kōrā ro. Āinwōt rainin ej Mother's Day. Amen. Im message in ej ñan aolep ṃaṃa im ro diktakin ṃaṃa, ro rej tune in, im barāinwōt ro raar kobatok. Im title eo iar bōktok ñan kōjro, Ṃaṃa eo ej Jeraaṃṃan. Amen. Ṃaṃa eo ej Jeraaṃṃan. Im kōttōpar eo ilo ad katak jān Jabōn Kōnnaan 31:10 ñan 31, ej ñan kōketak kōrā ro ilo eklejia bwe ren tiljek, ren tiljek wōt im kōṇaan, ak ren tiljek wōt kōn kōṇaan eo an Anij ñan mour ko aer. Im aolep kōrā ro rej āinwōt juon ṃaṃa ilo elōñ wāween. Āt in ṃaṃa ejjab ñan ro wōt elōñ nejier. Āinwōt an Paul kar juon baba ilo Jetōb ñan eklejia eo ilo Korint, ej barāinwōt ñan kōj ṃaṃa ro rej ṃaṃa ñan kōj ilo Jetōb. Amen. Ṃaṃa ro ilo Jetōb rej jet ro rej katakin im kea kōn ro reddik ilo kanniōk im barāinwōt ilo mour in Jetōb. Kōn men in, naan in Mother's Day ej naan ñan aolep kōrā ro ilo eklejia. Bōtaab kōnke naan kein an Anij rej kōnono ñan aolep ri eklejia, Anij ej barāinwōt kōnono ñan eṃṃaan ro im ajri ro ilo eklejia. Jekdọọn ñe eoon kein rej kōnono wōt ñan kōrā ro, ak rej barāinwōt kōnono ñan aolep ri eklejia. Amen. Nōṃba 1, kōrā eo emālōtlōt. Kōrā eo emālōtlōt. Ṃokta jān ad riiti naan kein an Anij, jen katak jidik kōn bok in Jabōn Kōnnaan. Kein kajuon, bok in Jabōn Kōnnaan ej bok eo eobrak kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Nōṃba 1, Jabōn Kōnnaan ej kōnono kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo mour. Amen. Lukkuun wūnleplep eo an bok in ej kōn mālōtlōt eo an Anij eo im ej kōnono kōn mour an juon kōrā. Amen. Ewōr jete ekōṇaan mālōtlōt? Ewōr jete kōrā ekōṇaan mālōtlōt? Ewōr jete kōrā ekōṇaan bwe en bōk mālōtlōt eo Anij ej letok ñan e? Amen. Hallelujah. Bwe jen mālōtlōt ak meḷeḷe eḷapḷọk kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ eo an juon kōrā, lale ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta im 13 ñan 18 eoon. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej jiroñ kōj rainin. Ej ba, eo eṃōṇōṇō eo ej bōk jeḷāḷọkjeṇ im ewōr an meḷeḷe. Jeraaṃṃan ko kwōnaaj lo jān men kein eḷapḷọk jān jeraaṃṃan ko kwōnaaj loi jān silver im eḷapḷọk tokjān ñan eok jān gold. Amen. Jeḷāḷọkjeṇ eo eaorōk jān dekā ko raorōk. Ejjeḷọk men eṇ ak men eaorōkḷọk ippaṃ jemaroñ in keidi ñan jeḷāḷọkjeṇ eo Anij ej letok ñan kōj. Amen. Jeḷāḷọkjeṇ eṇ ej kōṃṃan bwe en aetok aṃ jeḷāḷọkjeṇ ilo mour. Im emaroñ in kōṃṃan bwe mour eo aṃ en ṃōṇōṇō im tōl eok bwe kwōn jokane. Ro rejeḷāḷọkjeṇ rej ṃōṇōṇō kōnke jeḷāḷọkjeṇ ej leḷọk ñan er mour. Aolep ren ba mour. Ej leḷọk ñan er mour. Ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta 19 kab 20 eoon, jej lo bwe Irooj ear kōṃanṃan laḷ kōn jeḷāḷọkjeṇ eo an. Amen. Im etke aorōk bwe jen apply-i jeḷāḷọkjeṇ āinwōt juon ṃaṃa? Etke aorōk bwe jen door jeḷāḷọkjeṇ ilo mour ko ad? Ebajjeet ta ko jejjab jeḷā, Anij ej letok ñan kōj. Amen. Wāween aṃ lale family eo aṃ, wāween aṃ lale ajri ro nejiṃ, jej aikuji jeḷāḷọkjeṇ eo an Anij. Amen. Ebajjeet, kōnke jemaroñ in jab lo ta ko jej loi, ak ilo iien eo Anij ej letok ñan kōj jeḷāḷọkjeṇ, jemaroñ in lo ta ko jaar jab loi. jabōn kōnnaan 3, 19 ñan 20, jej loe bwe Irooj ear kōṃanṃan laḷ kōn jeḷāḷọkjeṇ eo an. Kōn an mālōtlōt, ear likūt mejatoto ilo jikin. Men eo kein karuo, mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ rej ijjino ippān Anij. Amen. Ia eo kwōkōṇaan ijjino ilo jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ, ej ippān Anij. Kwōmaroñ in pukot ilo aolep jikin. Ak Baibōḷ ej ba mijak Jeova ej jinoin jeḷāḷọkjeṇ. Amen. Eñin unin an lōñ ajri rej end up pād ilo kalbuuj. Im ijoko me kōjro en kar jab lo aer pād ie. Kōnke ejabwe jeḷāḷọkjeṇ ilo an lale ajri ro nejid. Im āinwōt juon ṃaṃa eo ear kobatok ilo jibboñōn in rainin. Ña tōmak naan in ej ñan kwe. Ebajjeet, bwe jen maroñ in kōṃṃani men ko reḷapḷọk, jen maroñ in kōṃṃani ta ko jej jañin kar kōṃṃani, jej aikuji jeḷāḷọkjeṇ eo an Anij. Im jabōn kōnnaan ej ba ijin. Im men eo kein karuo, mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ rej ijjino ippān Anij. Ia eo kwōkōṇaan ijjino ie, ej ippān Anij. Ia eo kwōkōṇaan ijjino jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ ie, ej ippān Anij. Amen. Eḷaññe kwōjeḷā kōn eo ekwōjarjar, innām jeḷāḷọkjeṇ epād ippaṃ. Bar ilo juon wāween, mijak Jeova ej jinoin jeḷāḷọkjeṇ. Amen. Kein kajilu, aolep jebta kein 31 ilo jabōn kōnnaan ej kōnono kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ an juon kōrā. Men eo kein karuo, kōrā eo ilo jabōn kōnnaan epoḷ emān. Kiiō jemeḷeḷe kōn un in bok in jān kalimjek kōrā eo epoḷ emān ilo jabōn kōnnaan 31. Emaroñ in kaamijak ñan elōñ kōrā ro rej ri Kristian ilo an kōnono kōn mour an juon kōrā eo epoḷ emān. Amen. Ewōr eṃṃaan ro rej ri Kristian rej riiti jabōn kōnnaan im pidodo aer ekajet kōrā ro ippāer. Amen. Im ewōr ruo men ko ikōṇaan bwe jen kalimjeki. Nōṃba 1, ejjab meḷeḷe eo an jabōn kōnnaan ej ñan kapeḷḷọk wāween an juon kōrā mour. Men eo kein karuo, ñe eṃṃaan ro rej ekajet kōrā ro ippāer ilo aer kalimjek mour in an ñan kōrā in ilo jabōn kōnnaan, ren kalimjeke er make ṃokta im lale rej ke mour kōn naan kein. Amen. Rej ke mour kōn naan kein ilo bok in Kolosse 3 jebta im 19 im barāinwōt Epesōs 5 jebta im 29. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, ej ba ḷōṃaro, koṃwin iọkwe kōrā ro pālemi im jab utiej būruemi ñan er. Amen, eṃṃaan ro. Epesōs 5:23 kab 29, bwe ewōr an ḷeo maroñ ioon lio pāleen, ej āinwōt an wōr an Kraist maroñ ioon eklejia. Kraist ej ri lọmọọr, eklejia eo ej ānbwin. Innām kōrā ro ren lukkuun kōttāik er ñan ḷōṃaro pāleer. Ilo ejja wāween eo wōt an eklejia kōttāik ie ñan Kraist. Amen. Koṃwin iọkwe liṃaro pālemi āinwōt an Kraist iọkwe eklejia im kar leḷọk an mour kōn e. Ejjab eoon eo dein ilo Baibōḷ im ej kōnono kōn mour an juon kōrā eo epoḷ emān. Aolepen Baibōḷ ej kwaḷọk kōn juon mour an kōrā eo epoḷ emān. Amen. Jenesis ñan Revelation ej katakin kōrā wāween mour āinwōt juon kōrā eo epoḷ emān. Men eo kein karuo, kōrā ro ren jab kalimjek wōt mour an Sarah im Rahab im Meri. Rej aikuj in kalimjek mour eo an Abraham, Joshua im David im ri lọmọọr eo Jisōs Kraist. Wāween aer kar mour āinwōt jet ri tōl. Amen. Aolep ṃaṃa im baba ro ilo Jetōb rej katakin kōj wāween an juon kōrā mour kwōjarjar im poḷ emān. Aolep ren ba poḷ emān. Amen. Mour kwōjarjar im poḷ emān. Hallelujah. Ta unin ad kalimjek jabōn kōnnaan rainin? Kōnke jej jab maroñ in kalimjek aolep eoon ko ilo Baibōḷ ilo Mother's Day in. Im kōnke jabōn kōnnaan 31 ej kōnono ñan kōrā ro eḷaptata. Amen. Kōrā in ilo jabōn kōnnaan ej kwaḷọk mour an juon kōrā eo ejeḷā Anij. Im juon kōrā eo me aolep kōrā ren bōk waanjoñak jāne. Amen. Itok jān eoon in 10 ñan 31, jej lo ruo men ko. Ej juon kōrā eo ejeḷā jerbal. Ewōr jete kōrā lowaan ṃwiin ejeḷā jerbal? Amen. Ej aikuj in juon kōrā eo ejeḷā jerbal bwe en maroñ meet-i aolep aikuj an kajjojo family. Amen. Ej juon kōrā eo ejeḷā jerbal. Eoon 13 ej kappukot kooḷan sip im nuknuk linen, im ej kōnono in jerbal, im ej ṃōṇōṇō in jerbal, joḷọk bōd, kōn pein. 15 eoon, ej jerkak ṃokta jān an raan im kōppojak ṃōñā ñan armej ro iṃweo. Rainin, generation in, rej kiki ḷọk im erālep. Ajri ro rej bar kiki ḷọk im erālep. Ebajjeet? Kōnke mama ej kiki im erālep. Maroñ ke roñ amen? Hallelujah. Ak lale ṃōk waanjoñak in an kōrā in, ej jerkak ṃokta jān an raan im kōppojak ṃōñā. Jet raṇ rej lukkuun dike kōn naan in. Amen. Ej jerkak ṃokta jān an raan im ta, kōppojak ṃōñā ñan armej ro iṃweo. Ebajjeet? Kajjojo uwaan family eo ren maroñ in kajoor ilo aer naaj ilọk ñan jikin jikuuḷ, ilọk ñan jikin jerbal. Im ta jerbal eo an juon mama? Ej ri ijin jibboñ. Amen. Ejjab ri ijin 12 awa. Ejjab ri ijin 3 awa. Ejjab ri ijin 4 awa. Ak lale ṃōk waanjoñak in an kōrā in, ej jerkak ṃokta jān an raan. Kwōj kōnono kōn 4 awa. Kwōj kōnono kōn 5 awa. Kwōj kōnono kōn 3 awa. Bwe en jino an iiōk kijed ḷeo bwe en itōn jerbal. Amen. Im lale ṃōk ta ṇe ej ba ijeṇe, ej jerkak ṃokta jān an raan. Im aolep kōrā ro ren ba ippān doon, amen. Im ijeḷā ke kwōnaaj ruj ilo jibboñ tata. Ebajjeet? Kwōn kōpooj family eo aṃ. Amen. Im kwaḷọk jerbal ko an ledik ro karijeran. 16 eoon, ej pukot juon bwidej im wiaiki, im ej kōṃṃan juon jikin kallib in grep. Kōn ṃani ko ear kōjerbali, ak kōjparoki jān an jerbal. Liin ej juon kōrā eo eniknik, aolep ren ba niknik. Ej juon kōrā eo eniknik, im ekajoor, im ewōn. Amen. Ejeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. 26 eoon ej kōnono ilo jouj im ej kwaḷọk mālōtlōt. Men eo kein kajilu, juon kōrā eo ej ṃōṇōṇō in nōbar Anij. Jen kalimjek ṃōk ilo 28 eoon. Kiiō jej lo respond in jān ajri ro nejin ilo an ḷeo pāleen. Ajri ro nejin rej kwaḷọk aer ṃōṇōṇō kōn e. Kwōjeḷā? Kōrā ro, ilo aṃ kōṃṃane ta eo kwōj kōṃṃane, ḷeo ippaṃ eo jinoin tata enaaj ba, wow, kwōj juon kōrā eo me eḷap an eṃṃan. Ḷōṃaro rej jab amen. Amen. Ebajjeet? Ejeḷā ta eo en kōṃṃane. Ejeḷā ta eo ej kōpooji. Ejeḷā ta eo ej kōṃṃane ṃoktata bwe family eo an en ṃōṇōṇō. Hallelujah. Jej lo respond in jān ajri rein nejin im ḷeo ippān barāinwōt. Ajri ro rej kwaḷọk aer ṃōṇōṇō kōn e. Ḷeo pāleen ej nōbar e. Armej rej ṃōṇōṇō im nōbar kōrā ro epoḷōmaer. Amen. Im men eo kein kāmen, kōrā eo epoḷōmen. Jabōn Kōnnaan 31 im 29 eoon. Jej lo an ḷeo nōbar kōrā eo pāleen. Ej ba elōñ kōrā ro epoḷōmeer. Amen. Elōñ kōrā ro epoḷōmeer, bōtaab eḷapḷọk aṃ eṃṃan jān er. Meḷeḷein ḷōṃaro renaaj nōbar wōt kōrā ro ippāer. Reban bar nōbar bar juon. Ebajjeet kōrā eo ej men in lewōj ñan eok. Amen. Lale ṃōk ta in ej ba ijin. Elōñ kōrā ro epoḷ er bōtaab, aolep ren ba bōtaab. Eḷapḷọk aṃ eṃṃan jān er otemjej. Ḷeo pāleen ejjab ba ej lio pāleen ewānōk jān kōrā ro otemjej ilo laḷ. A ej kwaḷọk wōt ke ebar wōr kōrā ro repoḷ er. Bōtaab e eṃṃan tata ippān. Im aolep eṃṃaan ro ren ba ippān doon, amen. Eñin ej naan in kōketak eo ñan lio ippaṃ. Ilo an kōṃṃane ta eo ej kōṃṃane. Jerbal eo an ej kōṃṃane ej juon jerbal eo epen. Jerbal eo an ej kōṃṃane ej juon jerbal eo eḷap. Eḷap responsibility. Im ta eo kōrā eo ej kōṇaan roñ, ej kōṇaan roñ nōbar eo jān kwe. Amen. Ej nōbar e kōn an niknik im jeḷāḷọkjeṇ. Hallelujah. 29 eoon, kōketak kōrā ro rej ri Kristian bwe ren jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Nōbar ñan kōrā eo emālōtlōt. Jabōn Kōnnaan 30, 31 ñan 30 eoon. Ewi wāween pukot jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt? Nōṃba 1, uwaak eo ej waḷọk ilo eoon 30. Ellejoñjoñ emaroñ in ṃōṇe armej im deo emaroñ in jako, ak armej ren nōbar kōrā eo ej kautiej Anij. Aolep ren ba kautiej Anij. Kwōkōṇaan ke bwe kwōn juon kōrā eo ejeraaṃṃan? Kautiej Anij. Kōjro ar kōnono kōn naan in kautiej. Bwe kwōn jeraaṃṃan, kwōj aikuj kautiej Anij. Amen. Bwe kwōn jeraaṃṃan, kwōj aikuj in juon kōrā in kautiej Anij. Hallelujah. Ej aikuj juon kōrā in kautiej Anij. Mālōtlōt ej waḷọk jān e an kautiej Irooj. Mijak Jeova. Im kōrā in ilo Jabōn Kōnnaan 31 ej juon kōrā eo eniknik, ejeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt im ej kautiej Anij. Naan eo ña ikōṇaan encourage aolep kōrā ro. Bwe kwōn lo men ko reṃṃanḷọk im kwōn lo an Anij kōjerbal eok, ej kautiej Anij. Kwōn lo ta eo kwōkōṇaan bwe en bōk jikin, ej kautiej Anij. Amen. Ej juon kōrā eo eniknik im ejeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Ruo men ko jej aikuji āinwōt juon kōrā. Ej jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt im ej juon kōrā eo eniknik. Amen. Hallelujah. Ej keidi kōrā eo emālōtlōt im kōrā eo ellejoñjoñ im deo. Juon eo ejeḷā kautiej Irooj im juon eo ejaje kautiej Irooj. Amen. Im ej bōktok ñan kōj warning im barāinwōt ej bōktok ñan kōj naan in kōketak ñan kōj wōj ilo jibboñōn in. Amen. Hallelujah. Im men eo āliktata, ej juon kōrā in jutak kōn kalliṃur ko an Anij. Amen. Juon kōrā eo ej jutak kōn kalliṃur ko an Anij. Ta eo Anij ekōṇaan bwe jen kōṃṃane, ej pen wōt ilo kalliṃur ko an Anij. Amen. Jutak pen kōn kalliṃur ko an Anij. Irooj ekōṇaan bwe jen kautiej kōrā ro. Irooj ekōṇaan bwe jen nōbar er im kōketak er. Ej aikuj emakijkij ad nōbar im kōketak kōrā ro jined. Amen. Ḷōṃaro, nōbar kōrā ro pāleeṃ kōn jerbal ko aer. Im katakin ajri ro bwe ren kautiej jineer. Amen. Im katakin ḷadik ro nejimi wāween kautiej kōrā ro. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Nōbar im kautiej im kaṃṃoolol Anij kōn kōrā ro jined. Amen. Eñin ej juon iaan kien ko bwe kwōn kautiej jemaṃ im jinaṃ im enaaj aetok aṃ mour. Amen. Im ri Kristian ro, kwaḷọk aṃ kautiej im nōbar kōrā ro jeiṃ im jatūṃ ilo Kraist. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo rainin? Kōṃṃan bwe kwōn juon ri jeraaṃṃan, kwōn juon kōrā eo ejeraaṃṃan. Amen. Ewōr jet ekōṇaan jeraaṃṃan kōrā ro? Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba, kwōkōṇaan ke jeraaṃṃan? Ña tōmak juon in naan in jeḷāḷọkjeṇ ej kautiej Anij. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ilo Mother's Day, kwōnaaj juon ri jeraaṃṃan. Aolep ṃaṃa ro, kwōnaaj juon ri jeraaṃṃan. Ebajjeet, kwōjeḷā wōn eo kwōj ijjino ie. Amen. Mijak Anij ej jinoin jeḷāḷọkjeṇ. Im Anij enaaj lewōj ñan eok ta? Jeḷāḷọkjeṇ. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Juon kōrā eo ejeraaṃṃan. Juon ṃaṃa eo ejeraaṃṃan. Kwōkōṇaan ke bwe kwōn juon ṃaṃa eo ejeraaṃṃan? Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in. Jen kautiej Anij im leḷọk utiej im aiboojoj ñan e. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Ñan Jisōs, kaiboojoj im nōbar. Jen kautiej e. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raar. Kautiej e. O, jen kautiej e. Eñin ej Anij eo jej kabuñ ñan e. Kautiej e. Ñan Jisōs, kajoor im nōbar. Jen kautiej e. Kautiej e. Im kautiej e. Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raar. Jen lelōñḷọk. Lelōñḷọk. Kotak ña ilōñ. Etan Jisōs. Jen tōpḷatak e. Jen kautiej e. Kautiej e. Im kautiej e. Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon. Ippān doon jen lelōñḷọk. Jen lelōñḷọk. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Lelōñḷọk ainikieṃ im nōbar e. Etan Jisōs. Jen tōpḷatak e. Kraist Jisōs ad Kiiñ. Jen kautiej e. Jen kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raar. Hallelujah. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, ña jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in. Bōlen kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwō jaje kōn Anij im kwō pād ijin. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Rainin ej raan in lọmọọr, ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Kwaar kobatok im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ. Bōlen kwōj pād ilo online. Koṃ kōn ta kein kwōj loi im ej pād kajjitōk in ewōr wāween. Ewōr wāween bwe in rōḷọk jān ta kein eto ar lokjak kake. Emaroñ ke ba ñan eok, itok ñan Jisōs im kwōnaaj lo rōḷọk. Kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña inaaj bōnbōn ñan jilu. Im kwōnaaj wōnṃaantak jān jea eo kwōj pād ie. Kwōj jañin jeḷā kōn Jisōs ilo mour eo aṃ. Juon, ruo, jilu. Come on, wōnṃaantak. Lowaan worship wōnṃaanḷọk wōt. Kwōj jañin jeḷā Jisōs. Come on, wōnṃaantak. Hallelujah. Itok ñan e. Itok ñan e. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ewōr ke juon? Kwaar kobatok ilo jibboñōn in. Kwōj jañin jeḷā Jisōs, wōnṃaantak. Bōk aṃ peran. Itok jān jea eo kwōj pād ie. Hallelujah. Wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj. Ewōr ke juon, wōnṃaantak. Kwōj jañin jeḷā Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Ikōṇaan bwe aolep ren nañinmej naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan. Include rein rej tune in. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Ña ij itok ñan kwe ilo raelepen rainin. Karreoik eō jān aolep jerọwiwi ko iar kōṃṃani. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk pein aolep ro raar jar jar in. Irooj, ña ij lewōj aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe Anij, ilo aer naaj ioon men ko reppen ilo wiik in, bōlen elōñ ilo online, elōñ raar kobatok. Ña ij jar bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer. Encourage er, kōketak er ilo aer naaj ioon men ko reḷap im reppen ilo mour in. Ña ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioer, kōjeraaṃṃan er. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Āinwōt aō ba, jenaaj kar bōk juon offering. Rainin jenaaj bōk juon offering. Kwōj aikuj juon aṃ envelope. Offering in ej ñan conference in ad. Ña ikōṇaan im ij encourage eok bwe kwōn bōk ijo kuṇaaṃ ñan conference in ad. Adeañ conference in, im jekōṇaan bwe aolep ren bōk kuṇaer ilo conference in. Kōjeañ ej host, im jej aikuj, aolep ro ilo Northwest, jej aikuj in bōk ijo kuṇaad ñan conference. Ejjab meḷeḷein ta eo kwōn kar kōṃṃane, ebōjrak. Ak jej itok bwe jen bōk juon offering. Im jān rainin im wōnṃaanḷọk, kajjojo service kein, jenaaj bōk offering in ñan conference in. Ilo Wednesday in, jenaaj bar bōke. Ilo Sunday in tok, jenaaj bar bōke ñan jipañ conference in ad. Hallelujah. Kwōj aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ro rej tune in, ekwe, leḷọk im ba ñan conference in an ri Ṃajeḷ. O Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Nōbar etaṃ. Elōñ ke jidik jab jāne? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Praise God. Nōbar etaṃ. Inaaj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, koṃṃool kōn Aolep armej rein rej willing ñan kōṃṃane ijo kuṇaer ñan conference in aṃ epād iṃaan. Kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan family kein aer. Rein rej tune in barāinwōt, repojak in leḷọk. Kōjeraaṃṃan er. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Conference in enaaj pay off ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Oh, Jisōs. Bōktok leḷọk eo aṃ ñan ijin ṃaan. Im jutak ijo kwōj pād ie. Oh, Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kajjitōk ippān aolep kōrā bwe ren wōnṃaantak im kōṃṃane juon line ijin ṃaan. Rainin ej Mother's Day. Im jekōṇaan jar ippān kajjojo ṃaṃa rein ad im raar kobatok ilo service in ilo rainin. Come on, wōnṃaantak. Im ro rej jutak, eṃṃanro, kajjujaḷtok peim. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn aolep ṃaṃa rein. Come on, wōnṃaantak. Oh, Jesus, koṃṃool. Wōnṃaantak ijin. Ejjab juon men in mijak, kwōj aikuji jar bwe kwōn juon kōrā eo ejeḷāḷọkjeṇ. Amen. Hallelujah. Kajjujaḷtok peim ñan aolep kōrā rein jined. Irooj, ña ij lewōj aolep kōrā rein. Koṃṃool kōn aolep kōrā rein, ṃaṃa rein rej pāle āt in ṃaṃa bwe ilo aer pād ilo area in. Irooj, ña ij jar bwe kwōn door naan in jeḷāḷọkjeṇ, mālōtlōt ilo aer āinwōt jet ṃaṃa ro. Ña ij jar im ij lewōj kōrā rein rej tune in barāinwōt. Kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan family kein aer. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Kōṃṃan bwe en jet kōrā ro rej lo un eo aṃ ioer. Ilo etaṃ Jisōs. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Rein rej tune in, rein raar kobatok, kōjeraaṃṃan kōm. Jeraaṃṃan bwe en bōk jikin ilo mour kein am. Ilo etan Jemān, Nejiṃ, im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hey, happy Mother's Day. Jab meḷọkḷọk Bwe eṃṃaan rein raar kōpooj iien in, ṃaṃa ro, letok jidik iien bwe eṃṃaan rein ren kōpooj lowaan ṃwiin. Jouj im jab rọọl. Ñe kwōrọọl, ekwe kwōban ṃōñā, ṃōñā kein rennọ. Hallelujah.